Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn, jɔw mɛ ɛ jɛn jɔw dan ca lat ɛ kumɛ SSPDF mɛn te rɛy wec kä Nasir, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɔ gua. Ŋa̱nɛ jɛn ɣöö di̱ny ti ti kɛn Agwelek Force, Abishok kɛ kɛn SSPDF jɔw dan ci kɛn lat ɛ jɛn go̱r mɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Ɛn go̱r bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, SSPDF jɔw ɛn ci kɛn ɛ lat rɛy wec kä Nasir ɛ kɛn cakɔ ro̱o̱da rialikä ɛn ɣöö bi nɛy Nuääri näk. Ɛnɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk kiɛ bi kɛn ka mɛk ni ciaŋ. Ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ ji̱n jiɛc ɛn bo̱r wal ɛ ciɛ ji̱n jiɛc ɛn bo̱r. Ɛ kɛn ni ɛ gat wala dua̱a̱ŋ, ram mi di̱i̱t wala ram mi tɔt. Ɛn ɛ Nuäär ɛ ci ret ɛ kɛ kudamɔ kɛn ɛ ri kɔn ti la ji̱ wec tin te rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Ci nɛy kɛ bi pälikä. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ thop kä online. Ɛnɔ ɛ kɛn dee ni kɔn tin te rɛy wec kä Nasir thop kɛ jɔw mɛ. Thop kɛn ɛ kɛ kɛn ɛ kɛn cikɛ tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan tekɛ rɛy wec kä jɛ. Dɛr kulɛ wä kä jiɛc ɛn bo̱r ɛn ɣöö riɛl rɔ̱dun kɛ guänh kɔn yɛn thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö wä yɛn ɛ gɔaa. Duundɛ ɣöö mi ci enemy cɛ threaten cɛ jɛ la̱t la duɔ̱ɔ̱mi nyuɔth rɔɔdɛ i̱ jɛn aggressive. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bä bi nar yɛn rialikä kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci kɛn mëë ci tuɔɔk kɛ jɛn cäŋ ëëdan. Ci ko̱r ɛ tuɔɔk ɛ wec kä Nasir mëë da̱k ɛ General Majur da̱k thi̱n ci kɛn ɛ nɛn mëë lual ëëdan ëë cia nyuɔ̱thkɛ. Ɛ jɛn mi ku kɛn la ruac ɛ te online ruac kɛn kä news ni kɛn ɛn ɣöö kɛ kɔr ready anytime ci Nuäär jiɛc ɛn bo̱r ɛ cɛ ben ɔni kiɛ ram mi ci thiëëk ɛ nɛy ɔ kɛ ɣöö mɛn bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö luc kɛn kɔn bikɛ kɔn luc. Mi ɛ tëë ci na rɛn tit especially ni kɔn la wä rɛɛk tin lat kɛ jɛn ɣöö dee wä rɛɛk kä Nasir kiɛ ni kɔn lat jɛn ɣöö dee wä ka̱p kɛ bɛl ɛ ti ŋun Kiir Mayardit kɛ bia run dhil tit kɛ kɛn nɛy ti kɛ ɣöö nɛy ti mɛn bi kɛn lat bikɛ näk ni kɔn ci kɛn kɔn bi päl. So nɛ mɛ dee ra lɛr kɛl mɛ dee wä kä jiɛc ɛn bo̱r kɛ ɣöö dee yɛn jɔw mɛ dee yɛn liŋ mɛn ca lat ɛ nɛy ti ti cual kɛ mɛ ɛn ɣöö i̱ kɛ buɔ̱n kiɛ dee kɔn lar ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy ti ci wä rialikä kɛ ta̱a̱dan ɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuääri dee kɛn näk kɛ jɛ kiɛ dee kɛn Nuääri dee kɛn kɛ näk.